Ala. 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 Hirap ako. Ayan. White flag is up. Eto. Humahabol Grace Ates. Grabe ang tao. Na ladies category. Oy! Ah! Grabe. Matira para karon. Tira ya ganit ko sa iba, no? Tira ganit na. Wala pa. Tadawan nyo lang kung hindi po. Ayan, Grace Ates. Ayan, pangalawa. Laila Goro and Zaira Paco. Pisting yawan ni mga bayhana. Grabe si Grace Ates. Eto na. Power. Oy! Oy! Ayan, pangalawa na. Zaira Paco. Oy! Grabe. Eto na, Grace Ates. Zaira Paco and Laila Goro. Bakbakanay. Grabe na po si Grace Ates. Katira na po. Oh, katira na po. Ride out ka palo. Uy! Grabe. Sige, Japon sila tira. Ayan na, Grace Ates. Ang layo na. Ayan, Zaira Paco. Pangalawa. Oy! Ayan, Laila Goro. Out balance. Kuya tayo. Tao na sa may. Ayan na, Grace Ates. Kuya, utri tayo. Ayan, Zaira Paco. Pangalawa. Tapa. Sino? Laila, tapa na tapa. Tapa si Laila. Laila, bagong Laila. Laila. Wake up, Laila, wake up. Anda tayo sepata, alo rin mo ni. Bone, ayan si Bone. Pangatlo. Oy, ayan na. Eto, bakbakanay talaga to. Ayan na. Ayan na, nangunguna na. Zaira Paco na ang nauna. Dikit ang laban, dikit o binilas. Ayan, Grace Ates. Out balance. Ayan na, si Zaira Paco na ang nauna. Grace Ates versus ay, Ari. Ala. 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 Ay, laper to, laper. Ayan, Zaira Paco. Ayan. White flag is up. Eto, humahabol Grace Ates. Grabe ang tao. Ayan na, ang layo na. Oh, grabe, sobrang taas. Eto si Grace Ates, pangalawa. Bone, pangatlo. Class partner. Hala, hala. Hala. Kaya magtitingol partner na lang. Oy, grabe. Kung wala natumba si Grace Ates, ganda sana ang bakbakan. Eto na, first, ang idol ng mga kabataan. Ayan, first,
Saira Paco. Second, Grace Ates. And third, Ebony. And fourth, Lyra Goro. Ito, drop na ko kagabi.